Còn họ tin bà gì nè, sari bà gì nè, akbol, khobol nang lê rọc lơ. Cho nên xong bên club hit, si khobol nang lê rọc lơ. Pini nelitum la media korte tum han ke hang alam the ke la pohen lo nelitum dak jaipong lahin constituency 39 lahin constituency ke parlo jaipong 13 na rong amekar mahajon teron la pen jimahan sepi alang litum asopo akleng rahul teron alang li ke damtang cheklo jonia prang Uttar Pradesh along sai jog je apiso so ke pangreng je phan kam kang dadam aphan bar lo alang li cheklo joni chok pen puthot alang li patumie bang puthot hem ka che bang thua por hut Madhya Pradesh Satna Junction along alang li ko piko son pen net train along pen alang li klopit lo la pen non alang li dead body bang ke la Satna Junction long si doig lo la si la bang so dead body ke wan je phan bang alang li tum awar sai se vidalo hem angton ben longle phelang kawe ke chomuwe ajoine alang kang dadam labang so joine pinie bang alang li phan birta akijuno bang long loksi labang so det budi kache wanje phan apiepo atuma bang ta akisung tektik la se pini labang so det budi ke wanje phan da council abitung ulotang te kaching honai ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Toliram Ronghang lapente 13 langhin constituency MSC mate Autonomous Council EM Sir Billy Mohan Khaglari lapente nelitum dak langhin constituency along VDC chairman kaching honai Sir Kiron Tokbi alang litum ajat pen sitame labangso dead budi kewan je phan kerap pije phansi nelitum labangso pini media korte tum han ke hang lasi pini alang li pi la pen alang li po la non neli dung sidolo se alang li tum setame puthot la bangso also arta bangke ningkan inkoi raner ke ba ningkan thongke la sonon baksido helang la pen de alang li asu putainudlo apen alang li nonamat hala pisok enalong si klordung alang li hadak sido non apisoy bang setame nang wang bom lang nang lelecet lang setame media bang nelitum hang paprang det lo la pente pachini nang kok lo rat kado kawe pente Karbi Anglong angkang do an pan setame la bang so news pathek long nang pu ajoini pen senelitum non train number bang ke 15647 Guwahati Express train selang litum nang dun pusipu alang litum wang rapet ajir pu tumpen labang so bir talong lo lasinon labang so bangke Satna Junction along si dead body ke dolo so Rahul teron labang so dead body ke wanje phana bangke Karbi Anglong la KSA mate la honggothon ke do anatum sitame nang cherap nang chetu do nasonte mesenji pu senelitum labang so also apiapo pendang lok neli ladak rong amikat pen setame kadogawe la logachali asong atum kadogawe setame nang cherap nang chetu don pen labang so a dead body hem na pache parse ke la hen lo la se nelitum kaniji damji ke lapon cholo Nilisupo sa jog ji pen chong dadam dam lo engge ju son son ne chinin de lo atumi nongwe an ha dei baji pen odak chong na lo pen hem chiwang lo hem chiwang pen pedap tu atumi aning samta nilik tam jing kilong la nilisopo pen hem wang bom lo tren long sedu nang pen wang bom lo pusi nang pu engke la neta do we ma ching kita ho we ton te chong lo mo gang bom moi pusi nilita pu la he ke có son bên này cái tụi còn họ tin bà gì nè sari bà gì nè akbol khobol nang lê rọc rồi cho nên son bên club hit si khobol nang lê rọc rồi đi tum men rọc ye pu ki là si nang lê phan tụi ram long hàng phan kerap nang pijima si em tụi ram long hàng phan chuningri dead budi pawan ji phan sina chuningri le